Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Er bir insan balalıq çağından bir zenaatnı seçe. Bugün de biz sizge yañı olğan zenaat aqqında tarif etmege azırmız. Bugünki leyhamız Ekohleb şirketinde çalışqan vatandaşımız Ernest Asanov aqqında. Bu şirket öz işini 2003 senesinden başladı. Esas maqsat şifalı, sağlıqnı tiklegen mahsulatlarnı işlep çıqarmaqtır. Eñ müimi, ekşi ya da iyisiz, türlü maddelersiz buğdaynıñ şırasından yapılğan tibbiy aş maddeleridir. Men bir şeyni unuttım. Keliñiz endi baş qaramanımıznen yaqınca tanış olayıq. Ernest bey er künü saba saat altıda turıp işke kele. Birinci onıñ yapqan işi zenaat urbasını kiymek eken. Men de bu urbanı kiyem. Ayaqqaplar aqqında tüşünem. Özümni sanki hastahanede is etem. Elbette, er yerde temizlik olmaq kerek. Ernest bey ise mahsulatnıñ esası, qıymeti sayılğan boğday odasına davet ete. Bu yerde mahsulat yuvula. Soñ ise vannalarğa bölünip biraz nemli şekilde ösmege qaldıralar. Полностью перемешиваем вот так вот его. Получается, вот каждую ванну, которую вот, ну, пророщенное зерно, мы его перемешиваем. Потому что оно потом в конце дня, оно прорастает, оно потом, ну, его будет плохо мешать потом. Вот, пробуйте. До дна желательно. До дна желательно. Не, ну, конечно, девушка, он, конечно, может так. Boğday çanaqlarğa qoyula, miqdarına köre ölçenile. Soñ ise 30 kilolı yük degirmenge qoyula. Ondan soñ bu maşna boğdaynıñ şırasını çıqarmağa başlay. Qamır sıfatındaki yayımlar insannıñ qol aylandırmasına bağlı eken. Elbette, men de bu işni yaptım. Tez yapsañ, ösümlik hamırı yuqa ola, aşıqsañ, qıyış ola, satım şeklini coya. Er bir areketni muntazam şekilde aylandırmaq kerek eken. Soñ hamırlar tabaqlarğa tizile. Ernes ağa birden üç bölümni qoysa, men ise birer-birer. Bu şirketniñ işçileri maña baqqanda balqurt olaraq çalışalar. Ötmek tabaqları yığılsa, furunğa yollanıla. Vot, poşol, vsö. Bir yarım saattan soñ ötmek azır. Da iş bitmey. Suvutılğan ötmekçikler kâğıtqa sarılması içün tizile. Qıyış olğan yerlerini kesmek kerek ola. Demek, aziz teleseyirciler, soñki iş protsessi, elbette, böyle ötmeklerge kâğıtlar oralıla. Demek, er bir beraber siznen yañı zenaatlarnıñ saibi olacaqmız. Eger de sizge bizim aynı böyle ötmegimiz tüşse, siz bizge yaza bilesiñiz, siznen beraberlikte yañı zenaatlarnı açmağa azırmız.